Boa tardi, boa tardi, boa tardi pa tudu kobon ku ladera. Boa tardi, mosinhu, boa tardi, boa tardi. Ki jetu sta li ku nhos? Mosinhu, nhos sta tudu priparadu? Oxi N ta fase vídiu di rapasi la di Fransa. Ka tudu, nhos intende pamodi é ka tudu ómi di Fransa ki N ta fase nau. N ta fase pa kes ómi ki ta atxa ma es é más, es ta da ma es é más ki kel otu. So ki mosinhu, mudjer ka ta brinkadu ku el mosinhu. Mudjer é sagradu. Mudjer é un kusa ki ka ta brinkadu ku el. N ta konta nho verdadi. I N ka ta fasi kel video li, N ka ten medu di ningen nau. Mi N ta bai Fransa ora ki N kre. N ten familia na Fransa, N ten irma na Fransa, N ten irmon na Fransa, N ten primu, N ten tiu, N ten tia, N ten donu, N ten budona, N ten tudu na Fransa. Oxi video ta bai pa rapati di Fransa. Pamodi dja N fla ma N ka ta fasi kel video li, ma N pensa pamodi N sabe ma N ta prejudika un monti nhas amigus. N ten monti algen ki N konxe. Un monti zangadu pilingadu pamodi ka pamodi bo nha familia suera ma nka ta flau nau nha ta fase rapasi di paris ku rapasi la di nice nhos prepara nha ta da nhos kenha ki ka kontenti si pulema é di sel nha ten fla di ki rapasi ki nhos ta atxa ma nhos é midjor ki otu algen nhos ta pensa ma nhos ki é mundon na mundu dja n obi ta fladu ami n obi ta fladu ma nhos ta bebe ki nen ki nen funil ka mi nka da nhos boka ka di meu ka nada ku mi ma mosinhu ma trata mudjer Di manera ki nhos sa ta fase, mo si mudjer nu mudjer fasedu na banda nos kos na nos kosta ki fas ki tradu pedas di mudjer. Nhos ba ta partilha kes video li. Mo si nhos sabe kuse ki é mudjer. Rapasi di Fransa ku di Nice, nha obi nha nobidadi ti ki dja da-m burgonha. Dja N sa ma nhos é sepa mokeru sima mi. Dja N sa ma nhos é trabadjador tanbe. Ma N sa ma nhos nhos sa ta abuza di mudjer dintu Fransa. N sa ma nhos sa ta abuza di mudjer dintu Fransa. N sabe. Avion panha-m bu leba-m pa téra lonji. N sabe ma nhos ta fase rapás di Paris ku rapás di Nice. I N obi ta fla ki é unhi, nhos sa ta unhi mudjer ki é mai di nhos fidju. Mosinhu, fladu nhos sa ta sota mudjer. Mosinhu, fladu nhos ka ta paga renda. Fladu nhos ka ta da kuzê ka diabu dentu kasa. Fladu nhos ka ta da mininu kumida ku mudjer dentu kasa pa lebadu tribunal. Ai nhos ka ta da nhos burgonha, nhos ka ta pensa na dia di manhan. Ka ta da nhos burgonha, nhos rapazis di Fransa. N oji N ka ta fase vídiu so pa rapaz di Paris ku di Nice. Bu ta atxa ta rakatxa kadera, ta rakatxa kadera na Facebook ta pensa ka ta koka. Mas dintu es ta sima karu, ku ta ripara karu, karu kasku nobu, mutor bedju. Ka ta da nhos burgonha. Ka ta da nhos burgonha, nhos rapaz di Paris ku rapazis di Nice. N obi ta fladu, ka tudu. É ka tudu, nhos intende. Si nhos intende mal intendidu, kel é nhos prubléma. Si nhos intende mal, é ka tudu ómi ki é zangadu. N ten, dja N konxe monti ómi di Paris, N ten monti, N ten amigu tanbê ki es entra ka nos entra li sin, nu konxe, nos é amigu la di Kau Verdi, nos é kómi manu, N sabe el é un ómi ku létra, ku létra grandi. N konxe un monti ki é pilon di ómi, má N konxe un monti ki é sépa zangadu ku pilingadu. Mi N obi kusa ki N ata obi, kusa ki N ten próva, mi N ta fase pa e ramunga, pa N baza-s na internet moku. Pamodi nhos é trosa, mosinhu. Ami nha mai é ki minta e mudjer e ka ten e ka ten obu na kadera nau. Ami nha fidju é femia e ka ten obu na kadera nau. I ku di maseia ku tudu. Ami N ta da nhos mo, ami N nasi, mi N ka nasi pa tudu tempu nau. Ami N nasi pa N da nhos tudu. Nhos ta trabadja, mudjer ta trabadja. Nho dinheru, mosinhu, mintira ten perda kutu. Si sabe ma ten munti mudjer dentu Fransa ki ten maridu ki ten mudjer la Kau Verdi. Mosinhu, tudu ta kume. É sima bo ta tene fidju dentu kasa, bu ta tene fidju dentu kasa, bu ta da tudu dentu kasa pa fora bu ka ta da. Pamodi pa fora é ka bu Zeka Diabu ki kanba na na dentu Zekinha ki ben nau. Ami N ta da nhos ki nhos ta ba mar di kaieta, nhos ta ba pa nhos nhos ta ba pa infernu. Mi N ka ten medu di nho nau. Ka mi N ka ta lenbra di nhos, nhos kes tipu di omi. Mosinhu, ami N ten nhos prova di nhos moku. Omi di idadi, omi di 40 anu pa frenti, bu ten ki ta toma juis, bu ten ki ta pa bo idadi ta pa frenti, ta ten kes tenpu ki bu fidju ta pegau na mon, bu ta oia omi ku mudjer dentu kasa, mudjer sa motivu mudjer la Kau Verdi, bo ka ta ba feria ku bo mudjer ku ten dentu kasa, ku ten mudjer dentu kasa, pamodi bo ke ku ten dentu kasa e tola ku ten dentu kasa, e buru na txada ku ten dentu kasa, e besta ku ten dentu kasa. Ke ta dentu kasa, a ku meste dinheru pa da, bu ta pista dinheru nho ka ta da, a ki nho ta sota, fladu nho sa ta unhi ku kadera, otu fladu ku kadera mas magru sima katxor di korida, na mosi nho kria burgonha na rostu, pamodi nho dja ka sabedu, dja mosinhu gosi livru dja daba, ki gosi ka nada ka ta fika sukundidu mas, pamodi un dia N da pedi la na kasa, kantu N txiga kasa nha patron fla servu da uma pedi, pa N fla nhos un kusa nhos kria burgonha na rostu, omi a ki ten sertu idadi ta kria burgonha na rostu, nhos kria poka burgonha, N sabi. Ami N ka ten kel-la go. Mi kantu ben di Kau Verdi N ka dexa nun mudjer la. N pode la Kau Verdi N ka dexa nun mudjer pa N fla ma N dexa mudjer la Kau. N ka dexa, N dexa mai di fidju. Ma tudu ten si vida. Nhos obi kuse ki rapasi N ka ta fla ke ki N da konta ki N tene prova ki dja da-m burgonha, ki dja da-m dor na kurason. Dja da-m dor na kurason. Omi, nhos dentu paresi, nhos ta manxe, nhos ta trabadja. Ka tudu, ka tudu kel ki a ta fase es ka sabe ki es é kenha. Zangadu, pilingadu, ordenadu, nhos dja nhos ka sabe nhos é kenha. Anhos ka ta da nhos burgonha, nhos ta pari. Ku mudjer dentu kasa, bu ten mudjer la Kau Verdi. Anhos ta nhos ta ranja mudjer li pa nhos ngosta nel. Pa nhos ngosta nel. Pa nhos junta dinheru pa nhos ba fasi kasa la Kau Verdi pa djuda mudjer la Kau Verdi. Nhos ta pensa ma kel mudjer ki nhos sta dentu ku el ma el ka ten korason? Nhos ta pensa ma nen kes fidju ki nhos sa ta pari ku kes algen li, nhos ka sa ta da-l amor mas, nhos ka ta da valor, nhos ka ta, nhos ka ta, pa nhos é ka nada. Mosinhu, no nu kuidadu mosinhu. Ka nhos kunfundi argen ku ropa, ku sapatu i ku kumida ku ta poi na kantu kasa. Ka nhos kunfundi nau, pa anos é ser umanu, nu ta móre, nu ka ta ben mas. Ropa ta straga, nu ta kunpra otu. Mon, paxénxa é tristi, mosinhu, é tristi ki é mesmu kusa, mosinhu. Ten kusa ki ta da-u burgonha di bu obi. Porra, abo omi ku mudjer dentu kasa, mudjer sa mu ten mudjer la Kau Verde. Abo bu ta, abo bu sta ku kel mudjer pa bu ngosta nel. Bu ta trabadja, bu ka ta djuda paga renda, bu ta sota ku po, nen zeka diabu bu ka ta da. Pamodi nho di nho dja bira trosa. Nhos kria burgonha na rostu. Nhos kria kel-li ka mininu di 2000 nau. Kel-li é omi, omi penteia branku na kadera. Nhos mosinhu é un munti. Bu ten mudjer talvez, pamodi ten un munti mudjer kauverdianu ki ten kabesa, aves N ta tenta das kulpa, ma aves N ka ta das kulpa. Nhos sabe pamodi N ka ta das kulpa? Pamodi aves ten un munti mudjer ki ta kre troka omi. Bu ta kre atxa ma ta midjora. Mosinhu fladu feru ki nase tortu ka ta ntorta, ma pamo gosi gosta di fira di ntorta pamo dja ten makina. Omi ku mudjer dentu kasa ku mas di un fidju, mudjer bu mudjer dentu kasa ta pui na tribunal pamodi bu ka ta da mininu kumida. O bo ta fasi kasa na Kabu Verdi pa pa mudjer ku ten la Kabu Verdi, bu ta fasi bu ta manda karu, bu ta toma tudu, bu ka ta paga, bu ka ta djuda mudjer dentu kasa ku bu fidju ki bu pari. Ku mininu ki bu tra na bu ratxa kadera, bu ka ta da kumida, pamodi bu atxa ma kel ki sta la Kau Verdi é midjor ki kel ki sta li. Munti algen ta fla, Nau, li nu ta nu ta nu ta dadu, mininu ta dadu ajuda. Mosinhu, si mininu ta dadu ajuda, si éra si ki ta dadu ajuda, kauverdianu tinha más di 200 fidju na Europa, kada pesoa. Munti algen ka ta konfundi. Mosinhu, tudu mininu ten direitu o mesmu, o mesmu kusa, tudu mininu ten mesmu direitu. Ten mesmu direitu. Si kre ta resebe, é bo ki poi na mundu. Nhos ta pega fidju di parida, nhos ta skese ma nhos ta pari. A ki nhos pari nhos fidju, ki mininu da panuleru, ki mininu da fufa, ki mininu da bandidu, da drogadu, ta fla si, N ka sa kuse ki N fase di eradu ki nha fidju so bandidu. Mosinhu, ka nhos skese ma Deus ka ta durmi. Nhos ta odja algen grandi, bu ta sta dentu kasa ku mudjer, bu ta trabadja. Bu ta guarda di bo tamanhu da mudjer la Kau Verdi, bo ku mudjer li. Ami N ka ta fla pa nhu djuda mudjer nau. Paga la undi ku paga kau kau ku ta koka. Paga kau ku ta mixa. Paga kumida ku ta kume. Paga bu renda tanbe, nhu dividi renda nhos paga. Mosinhu, ka nu abuza di buru pe maradu, mosinhu. Nhos obi ta fladu na tenpu antigu na bida ma kore korida di buru nobu ti perde subida. Ka nhos pega ser umanu. Pamodi algen dja gosta di nhos, ka nhos pega pa nhos matrata, pa nhos injutu, pa nhos pa nhos fase di manera sima tagia ki pega algen na Kau Verdi. É tristi pa nhos, é burgonha pa nhos. É mo rapasi di Nice ku di Marselha ku di Paris. É li oxi N ka ta da nhos pa nhos. Ami N ka ten medu nhos, ami N ka ta lenbra di nhos. Mi pa mi nhos é ka nada. Ami omi ki ta matrata mudjer, ami omi ki ta tra pon. Di boka di kel otu ta pui na kel otu, nu dividi na metadi meiu. Nhos ta lenbra nos tudu, no mai ta ba Somal ta kunpra kuatu pon, nos é des dentu kasa, tudu algen ta kebe un padas. Pamodi nu ka ta faze sima no mai krianu? Pamodi nu ka ta faze sima nu dadu idukason? Ka ta da nhos burgonha? Bu ta odja omi dentu kasa li ku mudjer ta resebe, ta manda mudjer la Kau Verdi, bo ten mudjer li. Fala ku mudjer, oia, bo, ami N ten mudjer li, su ka sta sukundinu nau. N ten mudjer di Europa, nu sta djuntu, ma é bo ki N kre fika ku el, ka ten prubléma, pamodi tudu mudjer ku sta ku el, kela ku ta kre fika ku el. É dor ki nen nhu ka ta kume, nhu ka ta kume dretu. É bon ki nhos ka ta paga renda, nen pa nho poi metadi pa metadi. É bon nhos fidju ki nhos ta tra na nho ratxa-l kadera, nhos ka ta da kumida, mosi, nho ka ta da nho burgonha, omi ku mudjer dentu kasa, omi. Ta vive dentu kasa ku si fidju ten ki ta pur na tribunal pamodi bu ka ta da mininu kumida. Bu ta bu ta larga bu ta sta ku mudjer dentu kasa, bu ta trabadja ta ganha 2000 italeru ka ta da nin tiston dentu kasa pamodi bu tene kel mas midjor. A ku tene mas midjor larga kel pior. A ku tene mas midjor larga kel pior. Ningen ka sta obrigadu sta ku ningen. A ku sta ku algen ku oia mo ka kre sta ku el ka apruveta mo sinhu bu ten fidju. Bu ten irma? Mo si ten kusa ki ta dueu dentu bo, bo odja N ta pega bu fidju, N ta fase trosa bu fidju so ta txora, Papai, papai, N gosta del, papai, el ta fasen kel, el ta fasen kel la, bu ta fika ku el simé? Ka bu fase kel la, mosinhu. Bu ta ngosta tu é omi ku mudjer dentu kasa ta trabadja, bu ta é senpri ngostadu na pilon di karu. Ta ba feria tudu anu mudjer ka ta bai. Ta ba restauranti ku amigu mudjer ka ta bai. Ta diskoteka mudjer ka ta bai. Mosinhu mudjer é ser umanu. Mininu é ser umanu, mininu ta tra no ratxa kadera, mininu ta kume, mininu ta bebe, mininu ta bisti. Pamodi ki fidju di kel mudjer ku mas bu gosta é kel la ki ta kume, kel la ki ta bebe. Fidju di kel ki bu ata ku ata ngosta nel pa bu rabenta, kel la bu ta faze trosa. I fladu te unhi kadera es ta unhi ta baza pedi. Mosinhu pa no un kusa. Nhos apruveta ben aprovetadu pamodi Dios dja ki Dios kansa. So ta fla ta flanu dja kebra pe, dja kai di andami i karu dja sota nel. Nhos sabe pamodi? Dios ta kansa ku nos. Dios ta danu amostra. Mosinhu ta fla tudu ke mudjer ki sta ta sufri ki N sabe. N ka ta oxi video é di rapaz di Paris ku di Nice ku di Marseille. Nhos sta un un restu zangadu pilingadu ordenadu. Xatisa ka ta da nhos burgonha. Nhos ta mora dentu kasa ku mudjer, nhos ka ta paga renda, nhos ka ta kunpra kumida, a nhos dinheru é pa nhos kunpra bebida, pa nhos ba kasa puta, pa nhos ba, nhos diskulpa ki N fla kel nomi li, ma verdadi pa fla ten me, pa truka un kuladera, na Purtugal ten o pe di nha kasa, nhos ta fika ku mudjer, nhos ka ta kume, nhos ka ta da mudjer kobu, nhos ka ta da mudjer kuze, kuze ka diabu, nho, nho ka ta da mininu kumida ki nhos ta tra di nhos ratxa kadera. Aian, aian mosinhu, nhos ka ta kume nha restauranti, nhos ta da mudjer flor so ki ten aki mudjer ta kore ku nhos di kasa. Anhos nhos ta sta ku mudjer ki ta da kasa, ki pulisia ki pasa nhos di mosinhu, pa nhos un kusa. Nhos oia un kusa. Omi di Fransa ku omi di di Nice ku di nha ta fasi pidi pa nhos. Mi nka ten medu nhos. Ami ami o sedu o tardi morti é sertu. Ami nha karni ningen ka ta kume. Nhos ta dexa pa nhos pari na sabi. Nhos sabi a ki nhos ta kume mudjer mo ku aku ta kaba mo ke sabi ave bu ta fla nta dau nta dau avion na seu. Nhos sabi kuse ke sabura, nhos sabi kuse ke un mudjer, nhos sabi kuse ke un ser umanu. Nen fiju ki nhos ta pari nhos ka sai kuse. Bu ta odja omi ta ngosta na mudjer, ta larga ku dívida, ta larga ku konta pa paga, ta larga ku mininu, ta pui na tribunal ta txomadu ka ta ba responde. Abo ta pa bu ta buska mudjer na sabi. Bu ta buska mudjer na sabi. Aki ta sipara na ka sabi é ku pulísia pamodi? Pamodi ki nhos ta dexa txiga kes kes meta la? Ki kasta di omi omi nhos é? Ki kasta di nhos omi zang nhos é ka zangadu nau, anhos é ordenáriu. Nhos é pilingadu pa nhos dexa pa sipara ku mudjer, pulísia ten ki ta trau dentu kasa sima un katxor. Pa bu da mininu kumida, pulísia ten ki ta ten ki ta pui na tribunal pa da mininu kumida. Abo bu ta te kati kati na kasa ta tra fotu na Kabu Verdi, pamodi bu ka tra mininu kumida ki é 100 eru, ki é 50 eru? Pamodi ki nhos ka ta da zangadu, ordenadu di merda? Ami N ka ten medu nhos nau. Pora! Nhos ta sta ku mudjer dentu kasa, mudjer ten un monti mudjer avês ta fla nau mudjer avês é sima mi ta mi N kustuma pasa, mi N kustuma sta ku mudjer ta ratxa-m kadera ta sota-m, da-m pankada pa fla-m odju pa N koia mudjer mas sota-m, pega-m obu puxa pa rinka. N sta ku el pamodi avê bu ta gosta Pamodi gosta Munta gen ta fla bu ta krita na amor Amor ten sin Fla munta gen ki ka sabi kuse ki é amor Munta gen ka sabi da algen amor Mosinha é duedu bu ta oia algen ta sufri Bu ta oia omi makaku bedju Omi grandi Kre te bon kasa la Kau Verdi Kre te bon karu la Kau Verdi Kre vivi li na xularia na tuma koitadu Mosinhu nunka ka bu xula mai di bu fidju A ku ta pensa xula mai di bu fidju Fla nau kel dinheru dexa kume pa e kume e kume pa Mosi ami N pode sta ku mudjer N ka ta da nada dentu kasa Ma N ka ta faita ruspetu Nha si zeka diabu N ta da-l U si bu tene bu da-l Si bu ka ta da ka bu da Larga Bu ta odja omi mas pior ki karu Bu ta odja karu li sin kasku bunitu Ma mutor bedju Ka ta subi nen subida ku un kilu da dos Mi N ta fla nhos tudu mosi Ami N sta ma un dia ma nhos Britu ta tanka nhos na kadera Ki nhos ta da-m ki nhos ta da-m un soku o un fakada Ma nhos tanbe, nhos ka ta trabadja mas, pamodi ken mau Dios ta pui nhos, ta pui nhos el koronha. Si nhos sabe faka di koronha ki omi ta anda ku el kau verde, bu ta oia omi ka ta da nhos burgonha, a nhos ku mudjer dintu kasa ta pui nhos na trubunel pa nhos ka tra mininu kumida. Ma pa nhos panha, pa nhos panha mudjer pa fora, pa nhos paga 150 eru ku 200 pa nhos, pa nhos xuxa kadera, nhos ta da. Ma pa nhos xuxa kadera mudjer dintu kasa nhos ka ta xuxa. Bu ta oia omi ta fera tudu anu, da ku 2 be pur anu. Karta mas karta ku dívida. Há ki ta larga mudjer ki é ku polícia pamodi mudjer ta kansa é ku polícia é ku tudo ta larga ku fatura ku ku te bu fidju. Ta ten dos, tres bu fidju ki ta da kumida, ta dau kumida, bo ta na modi rapaz, puta ki pariu, anhos anhos nhos tene, nhos nhos ta fuma droga ku se ki nhos ten na kabesa rapaz. Pora, nhos ta pega nho mai di nhos fidju, mai di nhos fidju, mosinhu, mosinhu, grasas a Dios, Dios ka dan kel kastigu li. Tudu nha mai di nha fidju, nos é amigu, nu ta papia, nu ta brinka, nu ta divirti, tudu no, tudu nos é amigu. Nunka ka N ka lebadu trubunal ti oxi, ki mi nen ka ten un fidju ku dos i rapasinhu di netu. Nunka na nha vida, mosinhu. Mosinhu, ami kusa ki N ta pidi Dios pa ka dexa-m fronta é nha mai di fidjus. Pamodi nu sabe ma nos omi, ma munti nos omi nu ka ta, aves si ke midjor da 3 mes, aves ten mes ku ka ta da. Nos nu ka ta pensa mo ki mininu ta kume, mo ki mininu ta buskadu na skola, mo ki mininu ta trokadu doti, modi ki kel mininu i ta ta ba kolejiu, modi ki kel mininu pode ba feria. Nos nu ka sabe. Anos nu sabe rakatxa kadjera da kobu pari na komesu ta pari nu larga na mundu nu ka meste sabe anos anos é anos é pa si ki nu sta ma pa nu rakatxa kadjera pa nu a feria pa nu da pa bazofu pa nu a son bentu pa nu ku garafa nu ta rakatxa kadjera nu ta fase ma nu pa nu nos fidju nos no ki nu ta nu rakatxa kadjera pa nu da kumida nu ka ki nu ka ta fase pabia nos kauverdianu nos é mai konxedu i fladu gosi ta unhi. Ta unhi ta da pedi pamodi es atxa ma es ki é mundon na mundu. Mosinhu é engrasadu ki Dios ka ta dunu. É engrasadu ki anti mori bu ta paga. Aves na tenpu ku ta paga é kel fidju ki bu ta bandona, é kel fidju ki bu ka ta da nada ki ta pegau na mo pamodi ten algen ki ten korason. Nhos sabe ma é kel fidju ki mas bu ta dispreza é kel fidju ki ta pegau na mo. Bu é kel mudjer ki mas bu mas bu ta trata mo ratxa kadera. Bu ta duense gosi nin sin é kel la ki ta ki ta bu tras sima nosenta. No nu da mudjer mas amor mosinhu no nu mosinhu anos munti omi ki n'ta oia li sin nen si kabesa ka ta gosta no rapaz di paris ku rapaz di nice ka tudu es é un xis mosinhu ke ta fasi kusa ke ta fasi kusa ke un burgonha pa nhu da konta é un burgonha é un burgonha es sta ku mudjer ku mudjer dentu kasa ku mudjer pa fora ka ta kume mudjer dentu kasa ka ta paga renda nen si fidju ke tra di na si ratxa kadera ka ta paga ka ta da kumida. Ka ta da kumida. Ki mudjer ten ki ta lebau trubunal pamodi abo abo bu konkista mudjer na trubunal. Bo kantu ku ta konkista mudjer é na trubunal ku konkistal. Ka ta da nhos burgonha. Ka ta da nhos burgonha. Anhos é anhos é fidju. Mosinhu anhos é fidju. Di manera ki nhos ta maltrata mudjer, di manera ki nhos ta fasi, si N fasi bu mai bu ta kontenti? Si N fasi bu fidju bu ta kontenti? Bu ta fla ma bu ta matan. Nhos pensa ma kel mudjer ki nhos ta fase kes merda ki nhos ta fase la, ma kel mudjer la tanbe ma ka ten, ma ka ten familia? Nhos ta pensa ma kel mudjer la ma ka merese? Mosinhu, ka ten nada más sabi na mundu. Mosinhu, ta fladu un kusa, sufrimentu ka morti nen pasa sabi ka bida. Oi Elizabeti fla ma e tene 1800 eru, kenha e kenha e kai des? É pai di bu fidju ô kel-li? Fla-m pa N sabe li. Dja N odja pa e paga. Abo kel-li ki é fatura ki ben li é pai di bu fidju ô bu amanti ô bu maridu ki dexa-u ku el? Fla-m la pa nu sabe. Fla pa tudu mundu sabe. Mosinhu, ka nho xinti, ka nho guarda bo Su ata mata boreku, ko meste da grogu pa e fika moku pamodi ata mata-l. Su nho ten kusa fla, nhos komenta li si N ta baraia boka gosi li. N obi fladu ma nhos é bon mokeru, mi tanbe é mokeru tanbe. Ma sugunda, sexta. Bebida zero. Fin di simana si bebe inda ta na txon. Ma ku nha dinheru. Ami N rapasinhu di kimi N ta la di matu. Dés mininu. Inda N ka lebadu so si inda trubunal N ka lebadu inda N ka N sa ma N ka ta lebadu. Pamodi grasas a Dios N ka tene kexa. N ka tene kexa. Pamodi mi N ta dividi. Mi N ta dividi. Si N sabe ma N ta tra kabelu 50 eru ki N sa ma ke 50 eru ta bes N ta kunpra makina N ta tra ku nha mon. Si N sa ma N ta diskoteka N ta kunpra garafa ki N sa ma nha fidju ta txora N ka ta bai. N ta kunpanha garafa, N ta obi la na kasa. Ma N obi ta fladu ma kusa ki nhos ta fase é duedu. Fladu nhos ta dexa dívida. Nhos ka ta paga renda un monti anu ku kasa na Kabu Verdi, ku karu na Kabu Verdi. A ku ta, bu ta, a ku ta more, bu ta leba-i tudu trankadu dintu ratxa kadia. Omi ta toma, djo li, un monti di nhos omi, pa N fla nhos mo ki nhos ta pasa. Nhos ki sa ta, ki nhos ta fase pinta kel papel li, ki nhos ta atxa ma nhos tene ma mudjer la Kabu Verdi. Nhos tene mudjer la Kau Verdi. Nhos ten mudjer la Kau Verdi. Nhos ta ten mudjer li, nhos ta trata mudjer mo ratxa kadera, nhos ta fase mudjer mora ki mudjer e ka ser umanu. Mo si nos tudu nos é ser umanu. Nos tudu nos é ser umanu ki sta li. Nos tudu ki sta li nos é ser umanu. Nos tudu nu ta kre, nu ta kre kume. Pamo ku ta tra kumida di po di un bu ta bu tra na kel otu. Bu ta ten mudjer dentu kasa li, bu ka ta da, ka ta da mudjer kopu. Ka ta leba mudjer pa restauranti, ka ta leba mudjer pa kafé, ka ta leba mudjer pa pa féria, ka ta paga renda, ka ta ka ta kunpra kumida nen pa mininu dentu kasa. Ka ta toma mininu nen na skola, dja N sisti dintu ku mi propi. Mudjer ta txoma, oia, oxi N ka ta fase más un óra toma mininu na skola. Nau, la kafé ta bebe ku amigu, ta gasta dinheru, ka ta boka nen si fidju ke ta tra di dintu sidadi ka ta buska na skola. Agora, a ki algen fla pa bu fla, nau, a ta papia na nha vida. Bu ta sta dintu kasa ku mudjer, bu ka ta paga renda, bu ka bu ta dai na mudjer, bu ta sota mudjer, fladu ta unhi mo buru na txada, fladu ka ta ka ta sabe. Pai di nha fidju ta trabadja, ta manda, na pora. Ami ke kes tipu mo omi li sin, abo abo keli pa pega grandou pa pisa pa ka mata, mi ka gosta pa mata algen pamo vida é so un. Kikiri nha manu é modi bu sta pa li? É duedu pa konta, é duedu pa konta. Bu ta oia omi mudjer ta bira dentu ku omi, omi otu ta konta mintira ma ta paga renda ka ta paga renda, mu ta aki ta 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 junta dinheru pa ba da kel otu pa kel otu é midjor. Mo si ningen ka midjor ki ningen. Bu pode gosta di un algen di verdadi, bu gosta, bu pode ama un algen, bu ta krê fika ku un algen, má ka bu tra pon di bóka di kel otu pa bu poi na bóka di kel otu pamodi kel otu é midjór. Un dia Deus ta da-i tanbê algen ki ta gosta di el. Tudu algen, mosinhu, si bu ka ta kume kel kumida li, é sima N fla bo, abo é bu irma é ka pa bo, kel mina li é ka pa bo. Dexa otu algen ratadja. Pora. Aves bu ta fla ma bu ka ta seta, ma aves bu ka ta kre troka omi, bu ka ta kre troka, aves bu ta bu ta pensa ma koitadu ta midjora. Ka mo sima un kusa, kabuverdianu ka ta midjora. Kabuverdianu é sima kobra, ta mata abrasadu. E ta ngora, e ta mata abrasadu. Kabuverdianu sen fria ka el ka tra pa xinta. Livru ya daba tempu antigu, nho ka ta obi nha konsedju, ma nho sta odja. Ten algen ki N da konsedju tempu antigu na vida pa N fla un kusa, pa N fla un kusa, algen Ta fladu po ki nasi tortu, spinheru ki nasi tortu ka ta ka ta ka ta indreta, ma feru ta indreta pamodi feru ki ta fase nos i pinheru ki ta ki ta pui kria Nhor Deus. Nhos ta intende? Dus kusa diferenti. N ata oja un monti algen ta anda pa tras, ma so ki un monti algen, monti omi ki N ata oja li, es ta trabadja, es ta toma di otu mudjer, es ta da otu mudjer. Nhos oja kusa ki ta kontise. Tanbe ke mudjer ku ta da tanbe nos ki ta kume. Nho ka ta kre obi. Es ta pensa, ten mulher la Cabo Verde ta da tudu kusa ku kasa ku berandar. Ô pensa ke ma ke no afera ma no ka ta ma no ka ta ta riba bu kama ku manda. Si ku ta pensa. Pamo pensa ma Deus ka ta kansa. Ô pensa ma Deus ma bo é bu non na mundu, ma Deus ta pu bu ta ben bu ta toma di kel li bu pu na boka kel otu. Bu ta bu ta tra boka di ke fiu li sin bu ta pu na boka di fiu di otu algen. Bu ka ta bu ka bu ka ta sabi nen di bu fiu ki bu pari. Bo atxa ma Deus ka ta kansa ki ke mudjer tanbe ka ta abri kapiton pa da otu omi pa kume, ma sabi ki bo pa bo ka ten tenpu. Bo ten tenpu so pa xula otu mudjer pode pe kume, pode e kasa. Bo ka ten tenpu di e kobu. E pekadu mortal ki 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 di pekadu pekadu mortal. Abo modi ku ta oja omi ku mudjer dintu kasa, dintu kasa ku mininu, un mas un ku dos, bo ka ta da mininu kumida, bu ka ta toma mininu na skola, bu ka ta kumpra frai pa mininu, abo bu dinheru e kumpra bibida. Ku kumpra karu, ku ba feria, ku manda dinheru pa kau fedi pa otu mudjer. Abo bu ta toma di kol otu koitadu ki é mai di bu fidju. Mosi, nhos sa kuse ki é mai di fidja? Nhos sa kuse ki é fidju? Mosi, si un dia nhos oja mudjer ta pari, bu ta da mudjer valor. Ami N oja un bes, N kapri, N kai, N dismaia, pamodi N oja ma mudjer ta kori risku di mori atraves di nos fidju ki nu ta pari nos dos. Ma omi fladu gosi, nen si fidju ki é si fidju propi e ka ta sabi da. Imajina go pa e sabi otu kusa. N ka ta fla un kusa mosi, N ten, N ten fe na nhu, mi N ten fe na Deus txeu. N ten fe txeu. Mosinhu, un restu di omi, kusa ki e ta fasi li sin, nhu dexa fasi des koka. Nhos pensa ma Deus ta durmi? Nhos pensa ma nhu Santa Amadu ma ta durmi? Oxi é bo, manhan é mi. Oxi es ta fasi nhos, e ta ui, e ta ui nhos, ta, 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 ka ta kume mudjer dentu kasa, ka ta paga renda, ka ta da kuze ka diabu, ka ta nada, inda ka ta toma dinheru ta da otu mudjer, inda fladu go pa es atxa ma es gomi mundon. Nau, kel-la é tola, nha ta ngana. Dia ki Deus, dia ki Deus ta da-u di bo. O, Elizabeth fla, de renda da di 2018 ka ta paga, ta ganha pedreru, ta ganha 4 mil eru. Ta ba Cabo Verde ta ngosta na karu ta pensa e a el é makaku ki ta ki ki ta tra roda di karu ta fla no e kila kila mo gaju la é bazof nhos kuidadu ku redi sosial mosinhu nhos kuidadu ku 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 sertu algen ki nhos ta kontra ku el na kaminhu pamo mi ami N konxe algen ki N pidi Deus pa mata mi pa N ka konxeba mi N konxe algen ki nen pa kes zona la N ta dizeja pa N ka mas nho ta intende. Mosinhu, ami N ta fla un kusa, ami N ka, ami, ami N pode ser mufinu, zankadu, pilingadu, mas ami N ka ten korason di pedra sima munti algen, pamodi feru nu ta dimului pedra, rotxa, pamodi ten un, N ata oja un xis kabuverdianu dintu Fransa ku Nisi. Mosinhu, es ta fla si ki nizer, es atxa ma el ki ta manda. Bu ta oja omi grandi, 50 i tal anu, 40 anu, 60 anu, 60 anu. Ta pari É pa lebadu trubunal pa da mininu ke sen eru, ke sen eru ta ba diskoteku ta dja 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 rakatxa kadera ku rostu sima rabadia, dja rakatxa kadera ta manda ben garafa un ku rostu de 4 a 600 eru, ka ten koraji pe da pe da kel mudjer, mudjer dintu kasa ke ta tene, mudjer dintu kasa ke tene, ke ta durmi dintu kasa ku el ta pui na trubunal. Mosinhu, ki kasta di burgonha kel? Ki kasta di omi nhos é? Ta ingosta na karu ta pensa e e e makaku ki ta ki ta subi pa tra roda. Ma bu ta txadu bu ba ses kasa. Bu ta txadu sta katxa kai na rua, ba se bu ta bu ta txeu ta txa se mudjer dentu kasa tudu ku koba na odju so txora. Pamodi e sta ta sota mudjer dentu kasa ka ta da obu, e ka ta da un mudjer ku obu inda ta sota, inda ka sta toma dinheru fla otu ta pista dinheru ta ta manda otu mudjer. Mosinhu kel-li é pekadu mortal. Nhos kuidadu mi verdadi N ta fla mosinhu. Tudu algen ki sta li, kes vídiu ki N faze ta bai diretu pa YouTube. Ken ki sta li dja odja, kenha ki kre odja, bai na nha kanal Verdadi pa Fla. La nhos ta odja tudu kusa. Sta na link ki sta na nha na nha na nha na nha Facebook, nhos ta bai la. N ka ta da más di ki si pamodi rapazis di Fransa es ka ten forsa di sota-m pamodi es é so mokeru. Ka tudu nau. Ka tudu nau, é so mokeru. Kes ki petu fraku, munti dja manda boka ti koka. N ta bai, ami N ta avansa manenti, nada fa ku mi ka ten. Kuza ta nada fasi ku tempu. Es ta zangadu pilingadu, ka es ta abuzadu. Es ta ta matrata mudjer ki es ta pensa ma mudjer é grogu ku sereveja ku whisky es ta bebe. Ki es ta bebe es ta nguli pa intxi kadera. Nhos pensa ma Deus ka ta kansa. Dia ki Deus kansa, dia ki Deus kansa, nhos ta nhos ta mo ki nhos ta mori, o ki nhos ta koka. A ki nhos ta koka. Mi n ta kre ke mudjer ki nhos ta ten dentu kasa, nhos ta nhos ta nhos ta trata mo ratxa kadera. Ke mudjer ki ta dentu kasa ki tra nhos tudu kusa. Ke mudjer ki ta dentu kasa ki nhos ta duense ta bai na ospital. Ke mudjer ki ta da nhos dinheru pa nhos manda otu. Mi n ta kre. Pa nha pa N ta kre un dia, un dia Pensa dja nho riba kama nhos ta more pa dexa nho la pa nhos intxi kadia Pa nhos oja se mudjer ki sta la Kau Verdi ki ten tuma nhos Ah ki nhos sta ku mudjer si Mi tudu omi su kre si bu kre su kre ten un kusa Ka bu tuma di koitadu na mosinhu Mesmu pa bu tuma kusa di bu di bu mai di fidja Ami modi ki N ten koraju di tuma kusa di nha mai di fidja pa ma manda otu mudjer Bo ku mudjer dentu kasa bu ka ta paga renda bu ka ta da dinheru bu ka ta da nada Inda ka bu ta sota Oi Nixi di meu mo ku sta Nixi nha kumadri modi Sabe nau Ka ta da bu ta oja omi ta larga mudjer ta larga mudjer ku dívida pa paga ala mina fla ma dexa ku 1800 euro 200 kontu pa paga i ta ta da mininu kumida bu ta dja na facebook sta rakatxa kadera ami tanbe n tene prova di nhos un monti aki n ta baza nhos fotu li nsin e nhos ta leba n ta leba nhos tribunal sima nho mudjer dentu kasa nhos ka ta da mininu kumida ta punha ka ta nho burgonha Juiz ta punta nhos, nhos ta mura juntu, ta mura juntu, pamodi ka ta mini ku mi? Abo ta manju ta trabadja tudu santu dia. Keli ka, keli ka, keli ka, keli ka putaria mas ki nhos ta ne? Ka ta nho burgonha, nhos omi di Fransa, ka ta nho burgonha? Mi N ta fla nhos pa nho ramunga, pa nu konta, pa nho da na mi. Nhos pensa ma, ma, ma mi é kes mudjer ki nhos ta tene, nhos ta sota, nhos ta unhi, nhos ta fla, nhos ta kontise, nhos ta dau dinheru, pamodi nho pensa, pamodi nho pensa ma Deus ka ta kansa. Deus ta kansa, dia ki Deus kansa, ki nhos kai di andami, ki nhos rebenta boka, Dia ki nho karu santa na nhos, dia ki nho nho toia nho ta fla si por ta e flanu nha fase nkorda, ta nha mai di fia fase nkorda. E ka fase nkorda nau, Deus kansa ku bo. Dia ku ki da un azar ku bo, ki bu sinti ku fla por nha vida ta pa tras, argen dja fase nkorda. Nau, e nha mai di fia ki fase nkorda, pake kela e kela ke bazofa la di gosi kauverdianu. E so so Deus kansa ku bo. Bu ta pu kulpa na korda. Bu ta pu kulpa na korda. Bu ta pu kulpa na logu ki mudjer ta fla si, nau, e mudjer ku staba ku dja fase korda, nhos avion la baxu ta bai la. E ta flanu dja fase korda, e ka fase korda nau. Dios dja kansa ku bo. Dios ta trau bu pagamentu di un maldadi ki bu fase. Obi? E ka ta risponde, e ka pode ku mi propi. E sabe, mosinha, ka tudu omi di Fransa. Ami N ten amigu na Fransa ki txoma Tubi, ki é pilon di omi. N ten Pau, ki é pilon di omi. N ten mas un mos ki ta sta ku mi na la di nha zona, ki Dini, é pilon di omi. N konxe un monti omi ki nos é amigu. N ten un monti família ki N sabe é pilon di omi. Ma N ten un monti tanbe ki é más pior ki koka ki bu ta koka. Más pior ki koka. Ma kes omi la ten sorti. Bu ta oja omi, mosinhu é duedu ki ten na mundu. Abo ku mudjer dentu kasa. Mininu, ami N ka ta pensa na mudjer, mi N ka ta pensa na kel mininu. Mininu dentu kasa. Bu ka ta da mininu kumida, nen na skola bu ka ta buska. Nhos é buru! Nhos kontrola mosinhu. Mosinhu, ka nhos skese, aves kel mininu ki bu ka ta liga, kel mininu ku ta tra si pon na si boka, bu ta pu pon na boka di otu algen, é kel mininu ki ta pegau na bo mas tardi. Bu atxa ma kel, kel mudjer ku ata disprezia gosi, é kel mudjer ki sta duensi gosi, ta buskau na, ta buskau na ospital. É kel mudjer li ki bu ta ba kau ve dinheru, ta kaba ta mandau dinheru. Nhos da mas valor, mosinhu. Mosinhu, nhos tenta ser omi. Di simola é ka munti sinhor ka intende nhos prublema é ka tudu omi di ki nha ta fasi nha ta fasi pa kes omi nha ka sabe es di kenha nha sa tudu nhos tudu nha ka sabe nha ka sabe moku nhos tudu nha ka sabe moku ntene fotu ntene ntene di fatura di nhos ki ben na nha nomi ki yo ka ta paga nhos ta pu pa mudjer ntene tudu nhos kusa ntene tudu moku. Dia ki pa nhos manda boka pa nbaza na facebook pa pa npui nhos mata kabesa. Nton munti mata munti ki ta da ma tene keli te kela te otu mudjer ta da txon di kasa dja fasi kasa a ta pidi mata mudjer pa mudjer pu txon kasa pa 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 putruna si nomi pera otu. Nhos ta pensa ma Dios ka ta kansa? Nhos ta pensa ma é nhos ki é mundon di mundu? Nhos ta pensa ma nhos é kel ómi di Rúsia? Nhos krê rabenta? Má dia ki Deus kansa, txuba ta txobe. Nha dexa nhos, mosinhu, nhos ba na nha kanal. Nha vídiu ta bai diretu pa nha kanal. Vídiu N ta tra di, N ta fase vídius. Ken ki odja, ya odja. Nhos bai netu. Nha kanal é verdadi, é pa fla. Nhos ta bai nhos ta odja. Mésmu na kel vídiu li, ta sta, N ta ben pui link, nhos ta entra, nhos, nhos skrebe, nhos pui gostu. Nhos da mural, nhos mudjer di ki nhos sta ta sufri, nhos da mural pa N pui nhos omi sabi kuse ki sta nel. Nhos ki ta pun da pui omi ba kaminhu. Ami N sabi ma mi, ku kel nha boka N ntende, timenti nhos ka rabentan el, ma tanbe kel ki rabenta tanbe N ta rabenta pa ke mi. Kes omi ki N ta oia petu di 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 ganza ku petu di grogu li sin, si ben kai ku na ku mi, ami é ka mudjer ki nhos ta unhi ki nhos ta sota nau. Ami é omi, N ta rabenta nhos, N ta pega N ta N ta viola nhos. Mi N ta da nhos ben dadu. Mosi, nu ruspeta mudjer. Si bo yanta matrata bu mai, bu ka ta kontenti. Si bu yanta matrata bu fidju, bu filha, bu ka ta kontenti. Pamodi ku ta matrata fidju di algen? Nhos fika dretu, Deus ku nos tudu. Nhos partia kel vidu li pa txia pa tudu ku bon kula, pa txia pa tudu zangadu ku pilingadu, pa e txoma-m konta. Prósimu, ami so txoma, e ka ta txoma-m konta, pabia sama N ta libra se nomi. Karapusa N sama ta si pamodi mensaji dja entra-m na tilifoni. Ba ta fasi vidiu pa mi? N fasi vidiu pa tudu zangadu pilingadu. Si bo é ka zangadu pilingadu, N ka bu liga. Si bo é un di kes ki ka bali nada, sima ken kantadu kel múzika, Bu ka bali nada, mosinhu, omi ku mudjer dentu kasa. Bo ku mudjer dentu kasa ta viri más di 4, 5 anu. Si kre ten mudjer pa tudu kuma nkuladia. Ma mininu ka ten nada a ver ku mudjer, mininu bu tra na buracha ka era. Ten mininu kumida. Bu kre bu ten kapiton, ta, ka tra mininu kumida, ta kumpra karu pa bu na strada. Karu pode kai la kobon ba, ba, ba pa kobo robera baxu. Bu pode sta da pode kama bu fidju panhau ba kobo hospital. Nho dexa da padoru, nho partilha vida mosinhu, verdadi pa fla. Gosi ante kanal. No nu bai. Nhos partilha pa nho da mural mudjer, nho mudjer, nho ki ta da mural. Mi nsta li pa nhos. Mudjer é ka pa matrata, ami mudjer si N ta matratal, N ta matratal ku pila mundu. Kel ki ta matrata mudjer, mudjer ka ta ka ta matratadu ku pa da ku mudjer ka tradu ku po, ki tradu ki tradu ku po é bandidu ki puta ta sota ku po. Mudjer pa da ku po, ku amor, ku karinhu, ku felisidadi, ku zeka diabu ki tradu mudjer ku po. Nhos kuidadu, nhos kuidadu pamodi mi N ka ta seta nhos pa nhos fika nhos ta nhos ta matrata mudjer nau. N ka ta seta nhos. Zangadu, pilingadu, orelengu. Ronkodju, nho ba pa kinta di patu di un kavalu, violensa nau, ka ta da mudjer kumida, ka ta da mininu kumida, ka ta da mudjer kuzé ka diabu, ka ta paga renda, inda ka ta sota mudjer ta unhi. Kel-li ka porkaria ki nho sta ne? Satanás ô dimóni! Nho parti na kel vidu li.